né, Déwa Ratu? Ngudiang répot. Nak cang ngelah. Men sing gelah cainé saluka. Ngudiang dadi gelah cangé bakat saluka. Men saja né bapak urus. Iba gén angkenang pang melah, nak. Eh, Tar. Kéngkén? Iwasin ida dané né pamekasné istri-istri to, nak. Ané madué, ané ngelah. Onyang lantas né jani rauh, oh, onyang makalong emas. Cai lantas ngeben cingak, kanggoang makalong benang. Cang ngelah kéné anggon cang. Tawang ci. Kéngkén? Angkal cang makalong benang. Men? Pang nyak benang kenehé tawang. Ngelah to. Mémé Déwa Ratu. Ngudiang répot. To makejang urus, ah. Men makejang ngelah gaénang nak ibané tawang. Lah, cacing urus, ah. Men saja né bapak rambang pisaga, eh. Tawang ci. Men? Angkal makejang anggon. Ao. Jumah suung tawang. Mémé pepayasané Déwa Ratu. Wih, Ratu. Mih, percis jeneng ci cara Superboy. Itu ja mabot-mabot, gén. Cara Superboy. Cai nyak cara Super Semal. Super Semar gitu, ada Super Semal. Men saja né magenep san katitung timpalé. Eh, Tar. Kéngkén? Ada né takonang icang kapin cai. Unduk apa né? Kéné, buat mabinayan pesan suécan Ida Anaké Agung, marep kapin cai lawan icang. Adi ci ngraosang mabinan, di benangan kéné né mabinan. Kéné, mancan cai dukaina acepok ring Ida Anaké Agung, cang paling bedik ping dasa kadukén. Tawak pepesan pelih, ci patut kadukain, nang benehang iba matingkah, nyén aké nukain. Di kéngkéné cai né pelih cang bareng dukéné, yan cang pelih cai jeg sing pada nak nukén. Men kéngkén keneh ciné? Jatiné kéngkén cara ci dadi parekan né. Aluh. Aluh kéngkén. Otaké jalanang kapah-kapah. Pang sing beneh kadukain. Yén nikaina tangkil ring Ida Dwagung. Yén Ida Dwagung malinggih bedaja, awaké bedelod laku. Wih. Adi johin Ida Anaké Agung. Yén ba johang iba nengil, kéngkénanga nukain. Angkal otaké jalanang kapah-kapah. Saja. Yén ada tamiu. Yén ada tamiu. Cai beneh nyapa. Pang paling ramah beneh dadi jelema. Liu tamiuné tangkil ka puri, makejang antas tawang, makejang kenal kén ci, ci liu beneh ngelah kantenang, liu ngelah pasawitran, to. Nuju nang luas kicil, sing ada nang batas nakoné. Di kéngkéné ngidih kopi élah. Dija ja tamiuné malinggih. Hah? Dija ja tamiu negak. Ditu barengin. Wih. Yan kéto sing mada-mada tamiu i déwék tadi, men. Mada-mada kéngkén awak tukang sapa tamiu. Men kalian tamiué. Nyén ajak ngraos. Aget né pang tawang ci. Dija luung né. Yén tamiuné katuran lanyaran, cai milu ngeroko. Yén tamiuné katuran wédang, cai milu ngopi. Yan tamiuné katuran ajengan. Cai milu makan. Yan tamiuné makan jalan. Cai milu makan aspal. Tar, Tar. Kéngkén? Tunasang cang kopi kabrantenang sik mo. Né kéngkén nunas kopi kan nyayanang. Mo, cang dukén ring Ida Anaké Agung mo deh. Oh, jani cang nunasang kopi. Apa deh? Nai. Kopi batuan. Kopi maseduh. Oh, kopi maseduh. Apa deh? Manisang. Ao, nai. Oh, nah, yén mbok kéto ngoyong man. Mi, apa ya koné angwan-angwan ya to. Samping Ida Anaké Agung ya mentas sing ada nanuké kelintip nganti kemo. Yén monto seken wecanané dibi. Parek ané makadadua pang prasida pasemengan tangkil. Kali jani jelemané sing namata. San makelo nyelek yén dikasih. Né kopi apa? Mungkin to mara. Berek sing seken sing pireng gelah. Néh kopi amah kéto. Nidong gelah orang cai amah, ha? Sadua. Sadua lima. Atur apa to? Ha? Ada unduk sadua lima. Ajak ngraos payuan mapetekan cai. Lima sadua. Sadua lima, eh. Penjati né, niki toya kantun gemulak. Jeg julukang Cokor I Déwa titiang, aris goblaga. Lima sadua. Woi. Gede olas. Tumin ben cepok tuan. Lima sadua kéto apa né? Sadua lima. Ayo pengkung jelema né. Jatin nyén lakar abang ci kopi. Titiang nak ngwéhin I Bentir. Ipun I Bentir ngéngkén nunas wédang. Bentir. Inggih. Yén suba I Bentir ngéngkén cai nunas wédang, dadi gelah ojog, ha? Aduh, Cokor Déwa medal. Sira ngaturin medal. Sampun patut Cokor Déwa medal. Wih, ni dong gelah medal pelihan ci. Iwang. Yén caran cai gelah pang sing medal-medal, pang terus masekep di pakoleman. Nénten ja sapunika, Dwagung. Yén ngrereh patutné ngrereh kawibawan Sang Maraga Agung. Sadéréngé wénten panangkilan, durung Cokor I Déwa patut medal. Yén sampun titiang tangkil, matur raris titiang ring linggih Cokor I Déwa, Aratu Dwagung, rarisang medal. Panjak drué sami sampun nyantos sapamedal Cokor I Déwa, ten wau raris medal. Kemudian ngerining medal. Kanti semutan cokor gelah ngantosang tawang. Nyantosang sira. Bin mabadeng kori jelemané ngantosang cai. Tunggal titiang nyantos. Polih titiang ngaturin Cokor I Déwa, jantos titiang polih kénten. Menjati né titiang nak sampun marasa titiang dados parekan, mangda sampun Cokor I Déwa maraga agung nyantosang parekan. Inarang kayun-kayunin, menawi banget titiang purun prasangga ring linggih Cokor I Déwa. Yén titiang aturang wédang ring Sang Maraga Agung, sapuniki ja. Yén bener nawang, kéngkén swadarmaning pinaka parekan, kéngkén patut nira tatkala ngaturang wédang tekén Gustin jini. Maka cihna baktin titiang anggén Cokor I Déwa parekan. Nah. Yén titiang aturang wédang ring Sang Maraga Agung, ten dabdab, wédangé matekep, masap. Bener. Ten sapuniki ya. Ten biasa matatakan. Tatakan apa, Bro? Matatakan lékpékan. Tumbén ben cepok. Matatakan apa to? Kénten ampun. Eh, Dap. Titiang. Cai ada dini di puri. Apa mula nyelap lakar ngayin Nyai Bentir? Jon. Oh, sing. Jon. Ngujang titiang ngayahin I Bentir. Ipun ten nak parekan pateh kadi titiang. Yan ring linggih Cokor I Déwa wau kapatut titiang aturang ayah. Jatiné sing ja ci ngayahin I Bentir. Jon. Mending ngudiang adané né. Hah? Ah, kénten titiang nak idéna tulung kénten. Ipun ten purun nunas wédang, titiang harus nunas kénten. Wéh, wéh. Apa binané patuh to, Bang? Nggih, patuh ja patuh. Nika bangetang kalau lima sedua. Eng kuman, cai. Eh, sapunapi? Jatiné apa mula engsap, cai? Kéngkén teges wecanan gelah dibi. Pasemengan gigis bena tangkil. Doning gelah anyakan lunga joh. Kadén kéto. Sayuwakti, Cokor I Déwa maosang pacang lunga doh, sadéréng mamargi ten mangda marayunan riin. Nah. Yén apa patut ragiang malu naké? Kasép yakti titiang Dwagung, titiang mapamit dumun pacang nabdabang sesodan drué. Mutah lautang. Inggih, titiang lawan pengai nyanan. Dwagung. Men dadi kéto. Nak durung rateng nika. Kondén rateng. Durung rateng. Wau setengah mateng. Wih. Apa misi setengah mateng kéto? Nak kantun aruan. Ten setengah mateng nika. Dah yén né antosang. Sué kantun. Tengai kan. Inggih kumentos ngeratengang ulam, makarya jangan. Sué kantun Dwagung. Sapunapi raris? Yang belum. Ini apa téh nah? Lungan jeg meli nasi. Numbas. Nah. Becikan kénten mangda gelisang jeg numbas. Lungan meli nasi. Inggih. Anggo sampun sué pacang jantos punika. Beliang gelah nasi ji siu duén. Menika manten akéh polih Cokor I Déwa nak kedik-kedik merayu nang. Ulam memang akéh nang. Yén béné seling dé nah. Inggih. Beliang gelah nasi ji siu. Né bampis atak né. Né dah. Otak sing jalan. Wih, aé terus. Mén jepok. Otak sing jalan kéto apa téh? Sira kénten. Tuh, tuh, tuh. Ngujang cicang matur kénten Cokor I Déwa. Cai kéto mara. Becikang mirengang. Cokor I Déwa iwang mirengang nika. Kéto kéngkénang. Aji satak kéngkénang majalan. Men jaki né ijo wénten unduk. Numbas rayunan ji 1000 mapitu jinah satak. Dong ten ping domas cicang mabati. Ujang cicang ngalih sampi galang bulan. Engko ngalih bati ngelong kemulan. Wéh, aduh. Cek jelekan kén céngcéng kempes cai. Men jaki né kalingan kan mapica kan parekan. Tar. Numbas rayunan ji 1000 mapitu jinah satak. Yén maka jatiné otak ciné sing jalan jada. Oh, kayun Cokor I Déwa mangkin otak cicang mangda majalan. Nah. Yén nyak otak cicang majalan kan garang kuluk nyen. Tuh, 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 tuh. Pesep ci, né pis satak. Inggih sampun 200 jinah barak-barak. Né pis satak pinaka upah. Pinaka ongkos cainé majalan meli nasi kena ban. Oh, ongkos manten polih. Numbas rayunan urung. Kanan pang ten cicang melelénin malih. Ijo rerahang cicang. Né apa né? Apa? Cok sajan jelema né. Manahang cicang nika manten. Niki tumbasang rayunan ji 1000. Ongkos satak, terima kasih. Nasibé mula usak. Kenehé ngintip, i béntar Ida Anaké Agung bakat ojoh bin i déwék dukéna. Cai mara ngenah dibi gelah maturan ka pura, busanan gelah belus déngdéng malu nah. Suba nyentuh terik senderik gentongé di perantanan bak isin yéh, suba gentongé bak misi yéh, kanik sangé. Ini jelék nasib sajan totonan. Nasib, nasib, oh nasib. I béntar jag aluk-alukan sing ngudiang-ngudiang ya, jeg sing ada nanuken. Jani raga nyemuh busanan Ida Anaké Agung binjep nerik. So nerik bin ngalih yéh, apa ya kadén jelék nasib iya jeg sing ngudiang-ngudiang, jeg sing ada nanuken, iraga lén tuyuh sesai ningeh munyi apa ya kadén. Baju kutang ibun Idané ni. Dah. Yan dini jemuk busanan Idané muni gula magedéné binjep ujan asa. Bin iraga dukéna kéngkén debat mendaya. Ah, ngudiang kalah mendaya. Pang sing iraga dukéna busanan Idané pang sing gelus. Paling melah diukud ané saluk sing maan panes ling di tengah. Aduh. Yan di peteng dé oyong bomé kadén nak bajang. Ya ada nak nonton drama ya nyuang nyonyoné ni. Sing nyak usah dengan pada pocol. Aduh. Nah, yang penting pang sing iraga dugén. Oh, yang kalah menang. Tenang saja. Nah. Tuh, né bebelus jani né kéngkénang nyaluk nah. Pang sing iraga dugén apin belus kangluang to. Aduh. Aduh.